Hi guys, maupay nga gab-i. Adi in bilin ha akon, nangarigo hira Mama han dagat. Adi. Waray ako umupod kay kumadto anay ako personal collection kay gintawagan ako nga ma-due date na. Due date yana nga adlaw an akon kuan, an akon ginkuha nga mga products adto nabilin ha balay. Adi na ako umas, adi ako payab, o. Ito, ani ako payab. Ito. Damo an mga kulalaknit, mga towel nga nakuan, adi an ido, o. Ito. Adi na an semento nga gagamiton nga didto han dirty kitchen. Ito. Adi, malingkod ako. Lingkod ako kanagis. Adi an gagamit kon helmet kan pakanhi ko ini. Tapos amo ini darad-on ko ngadto ha puro nga kuan, tarong. Para may-ada ako didto sura. Ini, o. Ito. Kay makuri an sura yana, magtarong-tarong la kay waray man, maaram ka na. Pobre la an tawo. Ngan amo ini gamit ko na botas kon nauli ako ito. Ito din gagamit ko ito. Ito. Kay kada kanhi ko, nagsasakay akon motor, nagpamasahe akon 30. Pag tipauli, nagbabackpass ako. Ito an gamit ko. Nagbubotas ako. Kay para diri masamad an akon kamot. Ay, an akon tiil dida ha may Tagaytay. Labi na yana kay tin-uran na. Madalunot, kinahanglan gud nakakuan an imo tiil. Dida han makakapot ba? Di iton kuan. Iton botas kuan, matarom man ito. Matarom man iton botas. Intawon kaluoy, o, nabasag, nahulog kanina an salamin han akon nanay kay para pangarot man ito hiya. Nabasag kay nahulog an bata. Amo nga kuan, aringit an akon mother dear. Kay nabasag an iya salamin. So, amo la ito. Thank you, guys.